Wien an der Intimitéit vu senger Kummer Verser vu Gott seet, wäert erliewen, wéi d'Engele vum Allmächtegen den Doft vun de Wierder, déi säi Mond ausschwätzt, iwwer all verbreede wäerten an d'Häerz vun all gerechte Mënsch méi héich schloe loossen. Wien an der Intimitéit vu senger Kummer Verse vu Gott seet, wäert erliewen, wéi d'Engele vum Allmächtegen den Doft vun de Wierder, déi säi Mond ausschwätzt, iwwerall verbreede wäerten an d'Häerz vun all gerechtem Mënsch méi héich schloe loossen. Wann hie se och ufanks duerzedoen, mir koum net bewosst ass, mee d'Kraaft vun der Gnod, déi him gewährt ass, fréier oder spéider en Afloss op seng Séil ausüben. Sou sinn d'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn. Sou sinn d'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn. Bahá'u'lláh, Bahá'u'lláh. Wa hie sech och ufanks duerzerau hir koum net bewosst ass, muss d'Kraaft vun der Gnod, déi him gewährt ass, fréier oder spéider en Afloss op seng Séil ausüben. Sou sinn d'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn. Bahá'u'lláh. Bahá'u'lláh.